Enkontru loron daruak delegasaun ekonomia ASEAN ho governu Timor-Leste ko'alia kona-ba setór infraestrutura iha rai-laran, hanesan Portu Tibar no Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Tama ba loron daruak vizita delegasaun ekonomia nasaun sira ne'ebé hamahan an iha ASEAN apresia ho dezenvolvimentu ne'ebé nasaun Timor-Leste hatudu. Dezenvolvimentu infraestrutura iha rai-laran hanesan Portu Tibar no Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato hahú hatudu progresu boot, i ida-ne'e loke dalan ba Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Reprezentante governu atuál Vise-Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, Domingos Lopes Antunes, ba jornalista sira kuarta ne'e iha Ministériu Finansas dehan, delegasaun ekonomia ASEAN apresia ho setór infraestrutura iha rai-laran no mós aviasaun. Sira husu para atu bá iha kalan. Ohin ida-ne'e ami sei lori sira ba infraestrutura importante sira, hanesan Portu Baía Tibar. Sira sei bá haree rasik, ita-boot sira bele bá haree. Tanba ohin sira haree di'ak tebes. Butuh tiha mak ami bá fali ita-nia sentru formasaun fila. Maibé mós infraestrutura ida ke importante. Atu hasa'e, eleva timoroan, joven sira-nia kapasidade, kualifikasaun atu bá iha merkadu traballu, sira mós hakarak haree ida-ne'e. Nia mós afirma liután katak, jestór delegasaun, aleinde apresia ho setór infraestrutura iha rai-laran, konvida mós timoroan sira atu fahe hanoin no troka esperiénsia ho sira. Madalena Horta, STL News.